Mado dzaa na mi. Le wòshenye la ye be kpɔme yɔna zɔli o gbɛgbɛ ke ame dzetsi mɔ dzi azira aziro egbemagbe ayedzira. Eye menye tɔgbuia kɔ ɖevi sue ko nye nɔ suku dem le secondary technical school le Takoradi. Eye fi wòle wodo go teti ko míesɔsɔ eɖo fiae le ɖevia me. Eye wofia ɖewo gi ɖe fofoa kplɔe vɛ nam va de asi nam. Nye ŋutɔ bliboa katã ye mi kpli katã wode avaxɔ le le gbea dzi gɔ̃ hã. His natural home is Alakple, but he was born and raised at Ho. In the same vein, my grandfather migrated from Alakple to Tanyigbe, a town to the east of Ho. So my father was born there, and I was subsequently born and raised there. So both of us as Alakple citizens, but actually raised outside Alakple completely. And we only got to know each other after we had passed through our formative years, had finished school, and came to work in Accra. That's actually how we came to know each other. I first heard of him when in 1998 I was probing into the difficulties that had become associated with the construction of the Keta Sea Defense Wall. And his name registered strongly on the firmament. So I called. And even though I never was able to meet him physically, that is one on one, he spoke to me and he came across as a person with deep knowledge and deep wisdom as well. Ema ye menɔ program aɖe wɔm le TV dzi be African Heritage Series. Ye aƒenɔvi ya menɔ dɔ wɔm kpli Madam Doris Aɖabasukuwɔnu. Edoe ɖa be mi ekpe asi mi mia si tɔgbi kpɔku ne wòva nɔ zi me ne enua. Ko gbe ma gbe alea wòva nɔ zia me kɔ enoe. Enya kpɔ, enya se. Ema mea wɔ be emegbe hafi wòva nɔ gblɔm ne mi be míekplɔ ye de nane me ta program ma megbe yi wòva dze TV dzia, edukplɔla aɖewo ame ɖe be neva kpɔ ye. Ye wòyia kpuie kɔ ye wo be ele ye ɖom ɖe ablotsi Japan abe Ghana teƒenɔla ambassador ene. I met him as an engineer, and when I learned later he was also a traditional ruler. And I said, how could one man take it all? The way he was taking traditional chief, modern man, engineer, handsome man, everything rolled in. And I also remember on the Keta Sea Defense Wall, soon after I assumed office, 2001 or so, I had to go to Keta, and he met me there and explained how the construction work had to go on. Of course, from then on we became quite friendly. Togbi was very loving, caring, heartwarming, loved everybody unconditionally, and had a passion for family life. He never joked with the children and myself. He showered love and attention and anything a good husband should do for the family, Togbi did it. Tso fofoa ƒe kuɣi ko la, eva trɔ zu mía fofo. Ʋu nye mía dada hã gava bu ta le akpe ɖeka alafa asieke bla asieke vɔ asieke me ye dada hã gava bu ta. Ta eva zu mía dada kple mía fofo le míƒe agbenɔnɔ me le aƒe ma. Nu sia nu abe dzila ena, ewɔnɛ na mí. Ne míazãwo ɖum, enɔna mía dome. Ne mía viwo esrɔ̃ɖeɖe loo, dzigbezãwo, mía ŋutɔwo nu sia nu, enɔna mía dome wɔnɛ na mí. Ye taflatsi, ekuwo hã, ne kunya ɖe dzɔ ɖe mía dometɔ ɖe dzi, abe dawo ku do ŋgɔ kple fɔwo ku do ŋgɔ. Emɔwo katã yi koe nɔ ŋgɔ kpɔ nu sia nu gbɔ na mí. Ta tɔgbui ame ƒomevi wònye na mí le ƒomea mea, eɖe fu nye mate ŋu agblɔe o. Yo mese be dogo mía domea, eɖe fu nam vie because he was a very fine traditional leader, a great diplomat, he's a man of integrity. I mean, a role model. Ne role models ku nenema, eɖea fu na mí. Edze be woanɔ afi ma ne míanɔ kpɔkpɔm, míanɔ nu srɔ̃m tso eŋuti. You know? Oh, it's a real pity. A nice, handsome young man. Highly disciplined. Ne ekpɔ yewo composure, yewo nuwɔwɔ. Bubu le eŋuti ŋutɔ. One distinguishing fact about Togbi that nobody can take away from him was the fact that he was very forthright. He will call a spade a spade. He will look into your face and tell you his candid opinion on any issue that you consult him on. He distinguished himself wherever destiny put him. Ambassador, traditional ruler, society man, engineer, everywhere. He has served his nation, his family, and his traditional area. And I think that we need to, instead of mourn, celebrate his life. Because here is a person who has done so much for Ghana and for every one of us. My father was a very disciplined person who expected the same of we, his children. He was a very observant person. He expected the same of we, his children. He always used his head, which he always expected of we, the children. And he was a person who liked to read a lot. Another thing he expected us to do, which we did with frequency. My dear brothers and sisters, this is our only land as a people. We have no other place to turn to. And the earlier we began serious efforts at our own salvation, the better for all our citizens. Le fiagblea me, tɔgbui wɔ dɔ ŋutɔ eye amewo kafui elabe ye ŋutɔ edɔ ŋusẽ ŋu, susuwo le esi eye Mawu ne nu geɖe ko azã nia ma Mawu ƒe nunana sɔ ko ɖokui ɖe dzie. Kɔ anya me ke ko edɔ vivie nu melɔ̃na nugbegblẽ kura o. Ne wo nugbegblẽ hã ale wògblɔ ge na hã wo ŋutɔ koe edzi koe aɖe ƒo. Eye me sia ame ŋkume o. Nyateƒea dzi ko nɔna ɣe sia ɣi. Eye tɔgbui ʋu asi me eye ekpe ɖe ame geɖewo ŋuti. Habɔbɔ vevietɔ le fiagblea me eha tsɔtsi nya ale gbegbe. Ko ekpe ɖe tsɔtsia ŋuti to yeƒe nunana me. Kɔ me sia ame kafunɛ. Tɔgbui kpɔkpɔ dɔwɔƒe yawo wòwɔ la kple du ya mea, ya gabe yeawu avuzegatɔ gɔ̃ hã. Ewɔ dɔ gbogbowo yi ke ela la kple dua tɔ atsitre. Tsi yawo míenonom hã, tsia nom míele afia hã, wo ŋusẽ me wohe tsiawo hã vɛ na mí ɖo. Kaɖi asi míele hã, tɔgbui kpɔku wo ŋusẽ mee ye kaɖi si nyawo le. Enye ame yi ke nye ame yi ke eléa ƒome ƒome ka ɖe asi. Eƒoƒoa sɔhɛwo hã nu ƒu ale gbegbe kɔa. Ame sia ame lɔ̃nɛ da wo susu ɖe edzi. Ewɔ dɔ geɖe. Míawo mishini ya hã, ekpena ɖe mía ŋu le mishini dɔwo katã wɔna me. Le tsɔtsitɔwo hã. Mesa nu hã na wo o, wona nuwo ko. Tɔgbui kpɔkua ƒe kɔƒe ya wòye fifia. Eke dɔ la kple dua te. He always wanted me by his side and I think it's because you know, maybe because girls are sweet and gentle and boys are rough. I don't know. But he always wanted me by his side. And yeah, so even if we didn't have anything in common, he I know that he enjoyed my company and he liked being around me. And I think that I calmed him down a lot. Every time I was around him or when he came to visit me, I made him relax and rest. And I just said, no work, this is your vacation time. So even if we didn't have anything in common, that father-daughter relationship was there. I think I would lack adjectives to describe him because he was a man of many parts. He could do anything. In fact, when I got to know him and I realized that he was an engineer, I was a little bit surprised. Not that engineers may not necessarily express themselves in public the way he did, but the first time I heard him speak, and he spoke in English, he was so eloquent. And after that, on many occasions, he had demonstrated the same thing. So it was like somebody who studied a subject area that was not engineering, as if he studied languages. He was in the classics or the humanities, as opposed to doing engineering. And the wisdom that came out of him each time he handled a subject matter was a different issue altogether. Ame ŋkɔ ɖo dzi be ade ŋu ɖi ge ekpɔ̃. Ekpɔ̃ meyɔna na azɔli o. Ne be yeablua, eya ŋgbleme vie. Tɔgbui li kpoo, ame geɖe mese ŋkɔ kpɔ o. Gake ne afi wòƒo ŋu le xɔ meŋlɔ ge be gbeɖegbeɖe o. Kpɔku ƒe ƒomea mea, enye ati gã aɖe yi ŋu mí katã míeziɔ ɖo. Taflatsi menye le eƒe egatɔnyenye gome o. Gake eƒe atsyɔ̃ɖoɖo na mí yi ke wɔe be míawo hã míete ŋu kɔ abɔ dzi. Ne míele afi aɖe míese ŋkɔ, míekɔ abɔ dzi. Míaƒe mo klẽna ne míekpɔe elabe edoa dzidzɔ na mí le nuwo katã me. Ne le esi wòna mía, míekpɔ dzidzɔ. Ne mele esi wòna mí hã, míekpɔ dzidzɔ. Yiƒe kpɔkpɔ me ɖeɖe dzaa hã, enye nu yi ke edoa dzidzɔ na mí. Ta míawo hã, enye dada gã aɖe na mí be seƒoƒo gã aɖe aɖe seƒoƒo keklẽ aɖe le míaƒe abɔ me yi ke mí katã míekpɔna. Eye míekpɔnɛ be seƒoƒo aɖe le míaƒe abɔ me ekeklẽm na mí. Hafi wòva dzɔ ɖeka, ewɔ be viviti gã aɖe do ɖe míaƒe aƒe me. Ɖoɖoe gã aɖe zi le mía nu. Aƒea me ɖi gbɔlo. Menya aleke wɔ ge míale o. Míekpɔ xɔnametɔ ɖeke haɖeke o. Gake mínya be Yehowa Mawu Dziƒoʋĩtɔ akpɔ mía ta. It was like Togbi left the people of Alakple midstream on the lagoon. What did he expect the people to do if he sort of left them midstream? Which direction would the people turn to? It's really a very difficult time, but uh, as human beings, we are not in control of this world. It, it's God that decides, God Almighty decides what to do. Uh, every human being was born in a day, and he will die one day. Yiƒe dzodzo le mía domea, ete ɖe mía dzi. Togbɔ be ne li ƒe akpe akpewo hã kuku ge gakea, egadzo kaba akpa. Ɖevi kuna, ame tsitsi hã kuna. Gake le yiƒe nɔnɔme mea, ya mekpɔe be egadzo le mía gbɔ kaba akpa. Vevietɔ le ɣeyiɣi me ke míenɔ konyifafa me ɖe mía da ŋuti hafi wòdze be yi hã nagayi zi ɖeka ko wòva zu konyifafa sesẽ aɖea, ewɔe be mí katã míetɔtɔ. At times, I believe it is not the number of years that you live on this earth, but what you left behind, what you will be remembered for, at times can be even more important than the number of years that you live on this earth. And I sincerely believe that Togbi had, had, had led a fulfilled life on this earth. Togbi had touched many, many lives across the length and breadth of this country. And as somebody put it, he was an inspiration to many, many of us, including my very good self. Togbi's demise, a big chunk of my life is gone. And it will take me years to you know, come back to my normal self. It's going to be really difficult for me because we were always together. It was very difficult for me when I first found out that my father had died. Obviously, I mean, I was very upset. But I I think I put a lot of demand on God. As I said in the tribute, I used to pray for my dad all the time. And so after he died, I kept asking God. I just wanted signs to show that my father was happy and he was at peace. And then I had a very, very vivid dream sometime in January where we were at a big gathering, a party, and I saw my father standing behind a fence. And I was wondering why he didn't want to join us, you know, because my dad loved parties. Any party you invited him to, he would make his, you know, best effort and, and be there. So I asked him, I went across to, you know, to him and he got closer to the fence and I asked him, why don't you want to join us? You know, we're having so much fun. And he looked at me like I was crazy and he said, Do you, are you, are you mad? You want me to leave this place and come back there? Never, you know, I'm very happy where I am. And then he looked straight at me in the eye and he said, But when it's your turn to come here, I'll see you. And I mean, after that dream, I just knew that my father was at peace and I didn't have to worry about anything. I have work to do and I need to get on with it. So, that, I mean, that really, really helped me to deal with my emotions. Even though I miss him, I know he's happy. And for that reason, as I said, I'm able to move on. As a leader of my people, my primary concern is their welfare and their prosperity and survival. Let me therefore conclude by first thanking the Almighty God for his guidance and support. Tɔgbuiatɔ ƒe kpɔɖeŋu yi wòfia mía, ele be wòanye atizɔti anɔ mía ŋu mía si. Ne míeɖo ŋku edzi to mɔ ma dzi kɔ mía ŋgɔ yi ge. Ele nyanya na mí katã be amegbetɔ kuna le ŋutilã me gake mekuna le gbɔgbɔ me o. Tɔgbuia ƒe gbɔgbɔ ele mía dome. Edɔ yiwo wòwɔ ale wòzɔzɔ li mí katã míekpɔe. Edze mía ŋu. Dzi ko míalé dɔme ne mía ɖokui. Ko nye ama de dze ƒo na mi be ame yi ku ye nye tɔgbui kpɔkua menye Mawue ku o. Kɔa eganyonyo ge. one way to honor him is to do what he did, you know, like to, to, to help out, to help out, you know, our fellow human beings. He will be missed for a very long time. Yehowa ŋutɔ ye koe na mi, ye ŋutɔe gaxɔe le mía si. Ne yia, wodzudzɔ le ŋutifafa me. Wònye dzoɖiɖi ano mía ta. Wòto kpɔ ƒo xlã mí be gbe aɖe gbea, míawo hã míava ado goe. Mawu ŋutɔ nye nu ɖe sia ɖe. Ye ŋutɔe na, ye ŋutɔe gaxɔe. Ta ne dzudzɔ le ŋutifafa me. Ezu be Mawu ye nye tatɔ, Mawu ye wɔ mí ye ye ɖo mí ɖa. Enu yi ke dze Mawu ŋua, ye va na dzɔna. Kɔ yi wòva dzɔna ma kɔ mí katã míetsɔe be o Mawu ƒe ɖoɖoe nye ye katã. O Mawu game aɖe ɖo ge ɖe ya ye wòava xɔ ɖe teƒe. Abe ale yi ko woɖo ye hã ɖa, wòva xɔ ɖe ame aɖe teƒea, ye Mawu ga ame aɖe ɖo ge ɖa. Ta mele be ame ɖeke na ase veve fũu o because be Mawu ƒe lɔlɔ̃nue. Ne Mawu ɖe melɔ̃ nenema o, mete ŋu zɔzɔ ge nenema o. Enu nyui aɖe, nu yi ke ne nyo nyuie koa, menɔ megbe fũu o. Ame sia ame nya. Ne nane nye nu nyui ko, metɔna ɖe ame gbɔ o. Ya te eyi wònye nu nyuia, ya te metɔ ɖe mía gbɔ fũu o. Kɔ Mawu ƒe dɔe. Kɔ míele mɔkpɔkpɔ me be Mawu ame bubu aɖe ɖo ge ɖe mí abe ale yi wòɖo ye hã ɖa wòva wɔ nuteƒe le agbe me ene. I think we just have to draw satisfaction from the fact that Togbi himself knew God very well. He lived a godly life. And we just have to accept that that was perhaps the time that was given to him on this earth. He did so many things very quickly, as if though he knew he was going to leave very early. My prayer will be that God, in His own wisdom, will provide the people of Alakple and indeed the people of Anglo, the people of the Volta region, and indeed for Ghana, that type of a leader, you know, that combines his professional knowledge with wisdom, absolute wisdom, and will lead the people the same way because else the vacuum he's created is going to be too big for too long. But I'm praying hard that God will have mercy on the people of Alakple and choose another capable leader for the people so that they can take over from where Togbi left. Ati aɖe menye nye metsa ku o. Gake meɖo vɔvɔli na nye ƒometɔwo. Ti aɖe menye nye metsa ku o. Gake medo vɔvɔli na nye ƒometɔwo. Ati aɖe menye nye metsa ku o. Gake medo vɔvɔli na nye ƒometɔwo. Gake medo vɔvɔli na nye ƒometɔwo. It is also my prayer that the years ahead will see us all into greater prosperity as a people. 25 years hence, let us all meet here again with a new and more invigorating catalogue of achievements rather than lamentations to celebrate my golden jubilee with. May God Almighty, Maogan Sogbolisa, pour his eternal love and blessing on you all. I love you all, and I thank you. Akwenami. Le wòsienyela ye be kpɔm yɔna zɔli o. Gbegbe ke ame dze mɔ dzi, azila azilo. Egbe ma gbe aye dzilawo gbɔ yi ɖo.